Azul, azul. Aql-i di tmacint. Ufuyen, dinna. Aql-i di tmacint n Wad Ɛisi. Ara ɣ-yawin arma d Wad Ɛisi. Ah, le paysage. Paysage tmurt. Ddukkla. Voilà. Aql-aɣ di tmacint, vide, ad ɣ-tawi arma d Wad Ɛisi. Akka tettwalim. Voilà. Donc, rziɣ-d ass-agi, nniɣ-as ad awḍeɣ arma d, amek i s-qqaren, lǧiha barrage Taksebt. Ad waliɣ lḥala, amek i tella dinna. Ma d tura, ad wen-id-sekneɣ kra les images. Voilà. Wad Ɛisi. Voilà. Akka tettwalim. Yewweḍ abrid n Wad Ɛisi, attan temdint n Tizi Wezzu, tettbin-d ar tama-yin. Voilà. Aql-i weḥd-i, pratiquement. Ad neṭṭef akka lǧiha-yakini. Aql-aɣ di tmacint. Icin texla. Le train. Acu i d-yettawi le train? Voilà. Voilà, la ma ẓriɣ akk d acu d-tenna akka. Ur d-qqaren ara s tmaziɣt. Ur fhimeɣ ara. Voilà. Newweḍ Lwad Ɛisi. Ad ruḥeɣ. Tuɣal. Voilà. Atan Lwad Ɛisi. Tura nekcem-d Lwad Ɛisi. Kaf Leḥmer neɣ amek i s-qqaren dakini. Voilà. Ad nwali lǧiha-yakini. Yallah. Tura aql-aɣ Wad Ɛisi, atan la cité universitaire. C'est l'ancienne cité universitaire. Wad Ɛisi. Voilà. Donc, aql-aɣ di Lwad Ɛisi. Ass-a kan nruḥ ar lbaraj, ad nelḥu balak ar lbaraj. السفر بالقطار بثقة مسؤولية المسافر. لسلامتكم وسلامة الآخرين، احترموا القواعد الصحية. ارتداء الكمامة الواقية إجباري. احترام التباعد الاجتماعي، على الأقل متر واحد بينكم. استخدام وسائل التعقيم لتعقيم اليدين. معا لنحمي أنفسنا. Tekker-d une cité dakini. Zik c'est un bidonville, tura c'est une cité, akka tettwalim dakini, c'est, d ayen amek i s-qqaren, l'hôpital psychiatrique, l'hôpital psychiatrique n Wad Ɛisi. Voilà. Face de la gare. Face de la gare. Aql-aɣ newweḍ-d ar Wad Ɛisi. Dinna la gare, la gare, les fourgons, les taxis, akk ar dinna. Voilà. Ṣafi, newweḍ la gare. Voilà. Voilà. Newweḍ-d la gare. Voilà.